Mloog zoo zoo na, npaj nyiaj. Koj xav tau nyiaj lab nyob saum online. Yog koj xav kom peb lub hlis es koj pom nyiaj lab, koj xav kom peb lub hlis koj pom nyiaj lab tiag tiag na, es xav hloov koj lub neej tiag tiag na, xav kom saum online koj yog number ib na, xav kom saum online koj yog tus uas tau pob nyiaj loj, tau tuav pob nyiaj loj nrog luag. Nws muaj peb nqe ntawm no uas koj yuav tsum tau mus focus npam, tsis muaj qhov ab na, tsis muaj qhov ab. Vim kuv ua los lawm, kuv phaj tsuv ntawv los lawm na. Tam sim no los kuv yeej fwv foom kuv tus kheej kom nws tsuas muaj tej khwb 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 pais zuj zus na. Yog li no kuv xav kom peb cov me nyuam Hmoob yuav tsum focus na, npaj ntawv los sau lawm, npaj ntawv los sau. Nqe thib ib na, nqe thib ib os. Yog hnub no koj los ua lag luam online, koj xav tuav nyiaj lab nrog luag, koj xav pom nyiaj lab nrog luag, koj xav hloov koj lub neej tiag tiag, koj xav pom nyiaj ua pob ua thooj nyob saum online tiag tiag, nqe thib ib yog koj yuav tsum nkag siab. Koj yuav tsum nkag siab koj tus kheej na, txhob mus tham deb os. Koj yuav tsum nkag siab koj tus kheej. Lawv nqaij tshaj plaws na, lawv los ntawm koj tus kheej ua ntej tshaj plaws. Yog koj tsis nkag siab koj tus kheej ces koj los ua online koj tsis loj. Tij laug, kuv yuav tsum nkag siab kuv tus kheej li cas mas? Kawg hais tias niaj hnub tam sim no ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo twb tsis pom qab mus lawm ne. Saib kom zoo zoo na, koj yuav tsum nkag siab koj tus kheej li cas na. Ib, koj yuav tsum nkag siab koj txoj kev xav. Koj yuav tsum nkag siab koj txoj kev xav. Qhov ib yog qhov no. Qhov ob, koj yuav tsum nkag siab koj txoj kev ntseeg. Koj yuav tsum nkag siab koj txoj kev ntseeg na. Kev xav li cas tij laug? Koj los ua online koj muaj txoj kev xav li cas rau nws mas? Koj muaj ab khab tis li cas rau nws mas? Koj vib khob nws li cas mas? Tom ntej, tom qab, koj xav li cas rau nws? Qhov no, kev ntseeg ne, koj los ua online koj muaj txoj kev ntseeg li cas rau nws mas? Ntseeg hais tias npam lam los 50 50 tau kuj yuav tsis tau kuj puas chawj. Los yog ntseeg npam hais tias lam raws lwm tus qab. Los yog ntseeg npam hais tias lwm tus yuav ua thiab tsis ua los kuv yuav tsum ua, lwm tus yuav tau thiab tsis tau los puas chawj kuv yuav tsum tau. Koj yuav tsum qhia thiab koj yuav tsum nyej kom tau qhov no. Koj yuav tsum nyej kom tau lab vaj hais tias txoj kev ntseeg ntawm koj hais tias ntseeg npam luas luas muas muas pais xwb los koj ntseeg npam loib na. Vim peb cov me nyuam Hmoob los ua online nws khaj khuam xwb mab nws tus kheej. Koj txhob tog tsawm los xav txog lub tswv yim li hais tias tij laug Lis Xyooj, ua online yuav ua li cas thiaj tau nyiaj os? Koj txhob tog tsawm los xav mas. 99 percent peb cov me nyuam Hmoob uas sau ntawv tuaj rau tij laug Lis Xyooj yog tsis muaj nqe thib ib ntawm no. Tsis muaj nqe thib ib ntawm no. Nws tsis muaj kev nkag siab nws tus kheej. Nws xav hais tias lwm tus hais tias tau, tau nrog luag, lwm tus hais tias zoo, zoo nrog luag, lwm tus hais tias yes ces yes, lwm tus tias no ces no, lwm tus ok ces ok. Feem ntau peb cov me nyuam Hmoob los ua online yog los li no na. Yog koj tsis muaj kev nkag siab koj tus kheej na, txoj kev xav ntawm koj thiab txoj kev ntseeg ntawm koj, tsis tag li ntawd, koj yuav tsum nkag siab koj lub peev xwm. Nkag siab koj lub peev xwm. Yog koj tsis paub koj lub peev xwm na, koj los ua online koj tsis muaj thav yuav phas das tau. Au nqe nqaij, xus mus hnub no koj los ua online lawv yuav toob kas 100 percent thiaj li ua tau. Koj yuav tsum paub hais tias lab vaj 100 percent ntawm no koj tus kheej nyob lab dav li cas. Koj yuav tsum paub os. Xus mus yog hais tias los ua online na, es yuav tsum yog 100 percent thiaj li laib na, es koj yuav tsum paub hais tias tam sim no koj tus kheej nyob pes tsawg percent na. 10 los, 20 los, 30 los, 40 los, 50 los, 60, 70, 99, los yog li cas? Vim peb lub peev xwm nws yuav ua rau peb paub hais tias peb on qhov twg. Nkag siab os. Ua li cas kuv thiaj hais li no? Yog hnub no koj tsis paub koj lub peev xwm na, koj yuav ua cas xav mus nrhiav hauv kev tawm na? koj yuav ua cas loj nyob saum online na? Xus muab hnub no koj twb tsis paub hais tias koj nyob 10 los yog 20 na, kuv noog koj, koj yuav mus nrhiav qhov twg los ntxiv? Tiam sis zoo li kuv ne, yog xus muab kuv paub hais tias kuv nyob 50, txhais tau hais tias lwm 50 kuv yuav ua li cas mas? Nws tshuav 50 los npuaj rau kuv, kuv thiaj li yuav tau nyiaj nyob saum online los na. Txhais tau hais tias kuv yuav tsum nrhiav tus tib neeg uas nws muaj, uas nws xam maj toj 50 rau kuv laib, nws xam maj phawb 50 rau kuv tau, es kuv los ua kuv thiaj li loj. Tiam sis feem ntau peb cov me nyuam Hmoob los ua online nws tsis muaj, nws tsis nkag siab nws tus kheej. Koj txhob tau tsawm xav lub online na hais tias online nyuaj los yog yooj yim na. Tiam sis qhov uas nws nyuaj tshaj ntawd yog nws yog koj tus kheej. Koj noog yob khw rov qab los rau koj tus kheej los hais tias tam sim no koj los ua online na, koj tus kheej nws phob npaum li cas na, khuam phob ntawm koj. Khuam phob ntawm koj kuv tsis tham leej nyiaj na. Kas los ua online kuv tsis tham leej nyiaj, kuv tsis tham leej khuam phob leej nyiaj. Yog koj tseem muaj nyiaj ntxiv npav xov tooj pom kuv daim live ntawm no txhais tau hais tias leej nyiaj nws tsis yog npa nham ntawm koj na. Leej nyiaj nws tsis yog npa nham ntawm koj. Yog koj tseem pom kuv daim live ntawm no, qhov no yog nqe thib ib na. Ua ntej kuv yuav los tau nyiaj txog no na, kuv khiav kuv tus kheej laj iaj tshaj plaws. Vim txhua yam tsis yog lawm los ntawm lwm tus los. Txhua yam tsis yog lawm tus tod los tus tid los tus pem los tus nrad los tus saud tus tod tus tid, nws tsis yog lawm li ntawd. Txhua yam yog nws lawm ntawm kuv pes lam. Puas muaj leej twg es nws twb tsis nkag siab nws lub peev xwm li na, nyob nyob es cia li lam tau lam ua es tau nyiaj lab, lam tau lam ua es tau nyiaj lab na? Leej twg los ua online es lam tau lam ua es tau nyiaj lab na? Kuv noog nej, peb cov me nyuam Hmoob os, puas muaj leej twg los ua online lam tau lam ua es tau nyiaj lab na? Tsis muaj. Txhua txhua tug ua ntej yuav tuaj txog nyiaj lab na, nws nkag siab nws tus kheej 100 percent na. Nws paub nws lub peev xwm, nws paub cus oj ntawm nws, nws paub cus doj ntawm nws, nws paub cus kheem ntawm nws, nws paub hais tias nws yuav mus li cas, nws paub hais tias nws yuav raug dab tsi, nws nkag siab nws lub hlwb, nws nkag siab nws lub plawv lub tsaum lub siab lub ntsws ntawm nws na. Es thaum nws plhaw los rau hauv voos kas online nws thiaj loj na. Tiam sis koj ne, niaj hnub no peb cov me nyuam Hmoob feem ntau los ua online yog peb los tsaws lwm tus qab xwb na. Feem ntau yog peb los tsaws lwm tus qab. Lwm tus tham tham rau peb tias, o, lag luam online tau nyiaj tau nyiaj ces peb cia li voog los. Kuv tsis tau yaum kom koj los ua online na, mloog rau rau na. Kuv tsis tau yaum kom koj los ua online os, tiam sis kuv qhia kom koj paub ua ntej, yog koj yuav los ua koj thiaj pom nyiaj nrog luag na. Nqe thib ib yog mus khiav koj tus kheej tso. Koj txhob tau tsawm muaj li ub li no, txhob tau tsawm xav dab tsi deb deb, xav xav phob koj tus kheej cov. Nqe thib ib os, au nqaij nqaij ntawm koj tus kheej, hais tias koj tus kheej nws yuav mus li cas, koj yuav lawm taug twg tuaj. Yog koj los lawm, koj txoj kev xav yuav zoo li cas? Au nqaij nqaij hais tias yog koj raug teeb meem lawm koj yuav ua cas na? Qhov no yog koj tus kheej os, khiav koj tus kheej na. Nqe thib ob, npaj ntawv los sau na. Khiav koj tus kheej kom zoo zoo os koj thiaj loj nyob saum online os. Yog koj tsis khiav koj tus kheej koj los koj tsis loj. Koj los koj tsis loj, koj tsis loj nyob saum online. Peb cov me nyuam Hmoob qhov peb los ua online es peb tsis tau nyiaj na. Kuv hnov lwm tus tham ces kuv cia los ua xwb na. Kuv hnov lwm tus piav ces kuv cia los ua xwb na. Kuv hnov lwm tus khos xab nas ces kuv cia los ua xwb na. Kuv hnov niag pog tid hais, kuv hnov niag yawg nrad tham ces kuv cia li los ua xwb. Tiam sis kuv tus kheej kuv yeej tsis paub ntu teb tog twg. Meb ka thaj kuv tus kheej kuv twb tsis paub kuv lub peev xwm. Kuv twb tsis paub hais tias kuv los ua lawm yog raug teeb meem kuv yuav tsum los tsis tsum. Kuv los ua lawm yog muaj neeg cem muaj neeg thuam kuv yuav mus toj los tsis mus, kuv twb tsis paub kuv tus kheej na. Koj tuaj tham tham rau kuv ces kuv muaj muaj siab ces kuv cia li mus nqis peev yuav khoom xwb. Ces thaum kawg ne, kuv rov qab mus ua teb. Ces kuv thiab koj wb sib ntxub lauj, koj mus koj kuv mus kuv, phooj ywg sib ntxub vim online, poj niam txiv neej, hluas nkauj hluas nraug sib tso vim online, kev kwv kev tij tu vim online. Feem ntau peb cov me nyuam Hmoob zoo li no, kev kwv kev tij kev phooj kev ywg tu vim online. Vim li cas? Yus tus kheej na, yus muaj lwm tus tuaj tham rau peb, peb twb tsis tau vib khob, peb twb tsis tau nkag siab dab tsi li, peb cia li mus tsau tes rau tod na. Yias tsoj na, Luag paub hais tias kub na, ua ntej luag yuav tsau luag yeej tiv thaiv tag na. Tiam sis koj ne, koj twb tsis paub koj tus kheej ne, koj xav hais tias yooj yim ces koj cia tsau tes rau tod ces koj tes ham tsis sawv hlwv xwb los mas. Nws zoo li ntawd. Nqe ib na, koj yuav tsum tau khiav koj tus kheej kom ceev tshaj plaws nyob rau qhov no na. Koj yuav tsum khiav koj tus kheej kom sai os. Nqe thib ob na, Ua cas nws ho hu kuv ho tsis pom tuaj li. Tus aib nplog na. Ok, pais toj, pais toj. Nyob zoo os. Muaj ib tug cov aib nws yuav tuaj ntawm kuv tsev ntawm no ces nws thiaj li hu tuaj. Nyob zoo os, khiav koj tus kheej pes las. Nqe thib ob na, yog koj xav loj nyob saum online nqe thib ob, koj yuav tsum nkag siab na. Koj yuav tsum nkag siab taj laj. Koj yuav tsum nkag siab taj laj. Kas nkag siab taj laj yog kas nkag siab txog teeb meem na. Kas nkag siab taj laj yog kas nkag siab txog teeb meem. Kas nkag siab taj laj yog kas nkag siab teeb meem. Koj yuav los ua online tsis yog nyob nyob hais tias, tej laus Lis Xyooj, kuv xav muag khoom online tsau tom Facebook thiab, koj cia li mus yuav khoom coj los muag na. Nws tsis yog. Tej laus Lis Xyooj, kuv yuav muag khoom online thiab, cia li yuav mus nqis peev na, tsis yog. Koj yuav tsum paub hais tias taj laj nyob saum online no no. Taj laj nyob saum online lawv ua li cas? Lawv ua li cas? Tsis yog hais tias mus yuav xeem khab los lawm es mam li mus xwm xam taj laj no. Tsis yog hais tias hnub no pom lawv cav cav hais tias lub nple ntiv tau tau muag es koj cia li mus yuav khoom daws thij hais tias koj tsis paub tsis qab tsis qauj ntuj teb tog twg na. Koj tsis paub tsis qab tsis qauj ntuj teb tog twg lam tau lam yuav khoom los lam tau lam los laib lam tau lam los ua na. Nws tsis yog. Koj yuav tsum paub nyob rau saum taj laj hais tias ok, taj laj online yog koj yuav mus ua nyob rau qhov twg? Koj yuav ua nyob hauv Fev los, los yog ua nyob qhov twg? Es yog li no hnub no koj los ua lawm na, koj yuav tsum nkag siab hais tias saum online phwb tij kam ntawm tib neeg txoj kev siv xov tooj siv Fev no yog tib neeg siv li cas es yam koj yuav ua yog qhov twg? Qhov no lawm. Yog hais tias koj tsis nkag siab taj laj, koj nyob nyob es koj xav hais tias, lam hnov lawv cav cav online ces kuv cia li mus yuav xeem khab coj los muag xwb tiag. Yuav xeem khab tau los na, koj yuav xeem khab tau los es koj cia li thaim duab tso tom Facebook, koj yuav xeem khab tau los koj cia li ua thaim video tso tom Facebook, koj yuav xeem khab tau los koj cia li niaj hnub lam los live tso tom Facebook. Leej twg yuav tuaj yuav khoom ntawm koj na? Leej twg yuav tuaj yuav khoom ntawm koj? Kas nkag siab taj laj yog kas nkag siab. Saib zoo zoo na, kas nkag siab taj laj yog kas nkag siab tib neeg na. Kas nkag siab taj laj yog kas nkag siab tib neeg. Koj yuav tsum nkag siab hais tias, peb tib neeg tuaj kov Facebook yog kov li cas, tuaj siv Facebook yog siv li cas, tib neeg phwb tij kam ntawm tib neeg yog zoo li cas, tib neeg lub hlwb yog li cas. Au nqe nqe, nqe thib ib yog koj nkag siab koj, nqe thib ob koj yuav tsum nkag siab taj laj los yog nkag siab tib neeg. Nqe nqe, yog koj paub koj na, koj niaj hnub muab, xws hnub no koj muag xab npum no xav zoo li lub coj no, koj muag coj, koj niaj hnub muab coj coj los thaim duab rau tib neeg saib. Lo lus tag nrho, coj tham mab das li no koj yuav muag ib lub 1 lab npaj li cas mas? Koj yuav muag li cas? Koj puas nkag siab txog theej nim kas muag mas? Koj muag tsis laib a. Coj tham mab das koj niaj hnub tso duab ces yeej yog coj tham mab das. Txawm lub coj ntawm no es koj muaj lawm es koj txawj ya no los yog koj niaj hnub los tso duab niaj hnub los ua video es qhua koj lub coj ntawm no tsis muaj neeg yuav khoom ntawm koj. Tsis muaj neeg yuav khoom ntawm koj. Vim li cas? Nqe thib peb na, nqe thib peb os. Hnub no koj nkag siab taj laj lawm, nqe thib peb yog koj yuav tsum saib kom zoo zoo na. Xeem kej tua lej los kuv yeej hais lawm hais tias peb cov me nyuam Hmoob no mas yog yus qhia lub tswv yim khwv nyiaj no mas ib pliag thaum yuav kawg no mas nws yeej tawm tas vim peb nyiam kev lom zem, peb nyiam kas saib movie. Ua koj tsaug ntau ntau uas koj tawm caj laij no na. Tus twg xav tau tswv yim ces los na. Ua yog, peb muag tsis laib os. Koj twb tsis nkag siab taj laj, koj twb tsis nkag siab tib neeg, koj lam tau lam los ua video, twb tsis hais qhov hais tias kuv yuav tuaj yuav khoom ntawm koj na. Kom kuv tuaj saib koj, kuv twb tsis xav saib lawm na. Kom kuv tuaj tsaws koj, kuv twb tsis xav tsaws lawm na. Lo lus noog kuv yuav cas yuav tshuaj ntawm koj na, kuv yuav cas yuav khoom ntawm koj na. Qhov no lawm, npa has. Nqe thib peb yog, yog hnub no koj nkag siab taj laj na, nqe thib peb yog koj yuav ua kas taj laj li cas. Qhov no yog qhov tseem ceeb lawm. Qhov no yog qhov tseem ceeb lawm. Qhov no yog qhov tseem ceeb lawm. Koj yuav ua kas taj laj li cas na? Kas muag khoom online ua zoo tshaj plaws nws tsis yog. Kuv yuav muab khe lab nqe lus ntawm no rau koj na. Tiag tiag nqe lus ntawm no kuv tsis muab coj los qhia ua dog ua dig rau peb cov me nyuam Hmoob na. Kuv yuav qhia support cov neeg hiam nyob hauv hoob kawm xwb na. Tiam sis kuv yuav muab coj los qhia free rau nej sawv daws na. Mloog zoo zoo os. Saib lo lus ntawm no kom zoo zoo na. Kev kam muag khoom online ua zoo tshaj plaws yog dab tsi? Yog dab tsi? Yog dab tsi? Yog kev kam ua kas taj laj. Kas taj laj yog dab tsi tij laug Lis Xyooj? Kas taj laj yog dab tsi tij laug Lis Xyooj? Lo lus no kuv tsis nyeem na. Muab rau sawv daws pom me me na. Muab rau sawv daws pom me me xwb. Pom me me. Nyob zoo os, koj lub neej nws hloov thiab tsis hloov nws khwb rau qhov kuv hais tag los na. Kev kam muag khoom online ua zoo tshaj plaws yog kev kam ua kas taj laj. Kev kam ua kas taj laj yog dab tsi tij laug Lis Xyooj? Yog kev kam, nyob zoo na, xeem kej kuv lub qhov ncauj lawm. Kev kam ua kas taj laj uas yog uas nws zoo tshaj plaws ua rau tib neeg phob yuav them nyiaj ib lab ib twb li cas rau koj los them na, yog kev kam. Nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo lo lus no cia na. Vim nyob rau saum online peb tsis loj na. Koj tsis loj na, koj niaj hnub los muag khoom. Kuv ua koj ntej los, koj tij laug Lis Xyooj phaj cuv ntawd los, koj tij laug Lis Xyooj ua muaj ua txaus los. Tam sim no na, tam sim no kuv twb tuaj txog rau kauj tsuam thij 99 na. Koj nyuam qhuav lawv kauj tsuam thij ib los yog kauj tsuam thij 10 los yog kauj tsuam 50 na. Kuv phaj cuv no los tag na. Ua li cas kuv hais tau hais tias yam koj ua ntawm no nws tsis yog na? Kuv sim muaj sim txaus los, kuv phaj muaj phaj txaus los, kuv nkag txhij nkag txhua. Au nqaij nqaij hais tias zoo yam nkaus pluag mov uas kuv yog tus noj thawj pluag na. Qab li cas kuv yeej paub, iab los kuv yeej paub, daw los kuv yeej paub, qab los kuv yeej paub. Zoo yam kua txob uas koj saib xwb koj yeej tsis paub, kuv yog thawj thawj tus uas noj lawm na. Hais tias nws ntsim los tsis ntsim na, kuv noj kuv luag ntxhi, yeej tsis ntsim li luag ntxhi xwb, tiam sis mus kuv kua muag sib law, kuv paub. Thiab hnub no kuv hais tias twb tsis ntsim los kuv noj kuv tias o ntsim tshaj plaws, ntsim tshaj plaws. Kuv phaj cuv ntawd los na, kuv lawv cuv no los na, kuv lawv cuv ntawm no los na, kuv phaj los. Tam sim no koj qee tug tseem tab tom los nyob rau cuv tom no xwb os. Ho qee tug tab tom nyob qhov no, qee tug nyob qhov no, qee tug nyob qhov no xwb os. Yog koj tseem tsis tau kais cuv no los na, koj tseem tiv nyob rau cuv no, txhais tau hais tias npa has nws yuav tsis loj no, koj yuav tsis loj. Peb cov me nyuam Hmoob 99% yog los tuag rau cum no, los ua online yog los tuag rau cum no. Nws tsuas muaj tej 1% uas nws phaj cum no los es los txog rau cum no. Nws tsuas muaj 1% xwb os. ເຮົາຍັງເຮັດວຽກຈັກໜ້ອຍກ່ອນເດີ ຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ເຮົາຍັງເຮັດວຽກຢູ່. ຄັນຊັ້ນເອົາເປັນມື້ອື່ນກໍໄດ້. ໂອເຄ ໂອເຄ. Muaj ib tug cov tij laug Nplog yuav tuaj tham hauj lwm, yuav tuaj nrog kuv tham hauj lwm, tiam sis yuav tsum yog tag kis tso. Tam sim no tseem yuav los qhia nej sawv daws. Ok, saib dua zoo os. 99% ntawm peb cov me nyuam Hmoob uas los ua online yog nws tsis loj nyob rau ntu no. Nws tsis loj nyob rau ntu no. Nws los txog ntu no xwb ces nws tsis loj lawm. Nws yuav tiv khav tag nrho nyob rau ntu no. Nws tsis tau nyiaj na. Nyob zoo, peb tsis loj nyob rau qhov no. Vim li cas? Vim li cas? Vim li cas? Saib qhov no kom zoo zoo na. Kuv yuav los cob lwm nyob rau qhov no na. Yog koj xav kom koj los muag khoom online koj pom nyiaj lab nrog luag na, koj yuav tsum nkag siab kev kam ua kas tab laj. Vim koj yuav tsum nyiaj tawm kom tau hais tias, lab vaj hais tias kas tab laj thiab kas muag nws yog li cas na. Koj yuav tsum nyiaj tawm kom tau qhov no. Yog koj nyiaj kas muag thiab kas tab laj tsis laib na, ces koj ua ces koj yuav ua npam kas tab laj me ntsis me ntsis, kas muag me ntsis me ntsis, tej zaum ua kas muag yeej ntiav koj nyiaj tawm tsis laib na, ces koj yuav nyob lab vaj kas es yuav iaj rau sab tod kuj tsis tsheej, iaj sab tom no kuj tsis yog, ces koj tsis pom nyiaj lab nrog luag. Qhia ua lag luam online ua cas ho tsis qhia kom tag tag? Vim li cas? Peb cov me nyuam Hmoob no mas nws zoo li no. Yog hais tias kuv xav kom nej tau siv nej lub hlwb xav thiab na. Yog nej tsis siv nej lub hlwb xav, yog nej tsis los kawm thaum lawm los na, nej tsis muaj hnub nkag siab li na. Li koj no, me nus, Tshia Nag Thoj, kuv hais nej thaum pib lawm os, hais tias nej los kawm lawm, laib no cov xwb ces kuv los pov tseg tha thi lawm, yuav tsum kawm tab tej lawm los na nej thiaj nkag siab hais tias nej yuav mus nqe ib nqe ob nqe peb li cas os nej thiaj loj no. Nqe thib peb yog koj yuav tsum nyiaj kom tau hais tias hnub no koj yuav ua kas tab laj li cas. Kas tab laj yog dab tsi tij laug Lis Xyooj? Xav kej rau zoo ntawm no na, kuv yuav nyiaj rau nej na. Kas los ua online nws muaj ob npaj. Npaj thib ib yog muag, npaj thib ib yog muag, ho npaj thib ob yog kas tab laj. Nws muaj yog ob npaj. Npaj thib ib yog los muag. Npaj thib ib yog kuv los rau los saum online kuv los txhawm muag yeej ntiav. Npaj thib ob yog kuv los rau saum online txhawm kas tab laj yeej ntiav. Vim li cas? Nej xav kej yooj yim lawm. Muaj qee tug no mas thaum nyuam qhuav los muag khoom online no mas nyob rau lub xuaj uas ib ham peb lub hlis thaum thawj na, mas tau muag khoom zoo tshaj plaws li na, cov neeg uas los muag khoom online os, tau muag khoom zoo tshaj plaws li. Tiam sis lam caj peb lub hlis nce mus na, ces nws muag tsis laib lawm, nws lawm muag tsis tau, lawm tsis muaj lub khab tsaws, lawm laib tsis muaj neeg saib, lawm ua video tsis muaj neeg kawm, lawm ua tsis muaj neeg focus lawm. Tiam sis cov tib neeg uas ua kas tab laj, cov tib neeg uas ua kas tab laj los ib ham peb lub hlis no mas tsis muaj tib neeg yuav khoom ntawm nws li. Tsis muaj neeg yuav khoom ntawm nws, tsis muaj neeg tsaws nws, tsis muaj neeg paub nws, tsis muaj neeg nyiam, tsis muaj neeg hwm, tsis muaj neeg xaj khoom ntawm nws li. Tiam sis lam caj peb lub hlis nce mus, txawm nws ua me me xwb los puas chawj, nws yuav tau pob nyiaj loj. Nws yuav tau pob nyiaj loj. Vim li cas? Nab kas tab laj thiab nab khais nws sib txawv. Nab khais yog tawm rau saum online pub, khos xab nas xim khab yaj diaus cov, xim khab zoo, pab tau li cas, kho tau li cas, cov, pab xoom los ntawm dab tsi? Yog siv mus lawm yuav txawj ya, ib tug tshuaj kho tau 32 yam mob, ib tug tshuaj kho tau 64 yam mob, ib tug tshuaj noj lawm zoo tab tej saum taub hau ti nkaus nram ko taw, zoo ntsuab plawv ti nkaus, ti nkaus dab tsi, zoo ntsuab plawv ti nkaus saum tiaj taub hau, zoo tiaj taub hau ti nkaus qab xib taws, zoo thoob tag nrho li no. Feem ntau cov tib neeg los muag nws zoo li no. Tiam sis nab kas tab laj ne, nab kas tab laj nws yuav tsis ua li ntawd. Kuv tsis xav kom koj los ua li ntawd. Yog koj ua li ntawd koj yuav muag khoom online tsis laib. Peb lub hlis thaum thawj koj yuav muag laib na, tiam sis lam caj peb lub hlis mus es tsis yog koj ib leeg muag lawm na. Tus tod kuj muag, tus tid kuj muag, tus nrad kuj muag, tus pem kuj muag, lawv los muag coob coob lawm na. Leej twg muag kim kuv tsis yuav, kuv yuav yuav tom tus pheej yig. Cov nab khais ces nws zoo li no. Nab khais, koj los muag no ces lam caj peb lub hlis mus es muaj tib neeg muag coob coob lawm na, koj muag tsis laib lawm. Tiam sis yog nab kas tab laj, peb lub hlis nce mus koj yuav muag tau phab tha vi 10 npaug 10 npaug 10 npaug 10 npaug tuaj. Nyiaj kom zoo zoo os. Npe tus no tawm lawm. Npe tawm lawm. Nyob zoo os. Peb cov me nyuam Hmoob no mas peb nyiam kev ua liaj ua teb. Kuv tsis tau hais kom nej los ua online na, tiam sis kuv hais nej hais tias kav tsij rau rau siab mus ua liaj ua teb ntag os, rau rau siab mus ua liaj ua teb. Vim teb chaws Nplog yog ib lub ua si nyob heev, vim peb cov me nyuam Hmoob tseem nyiam coj tus niv xais qub. Leej twg yuav ua teb kav tsij ua los, leej twg yuav ua dab tsi kav tsij ua los, tsis cas pes tuaj koom nyob hauv live hauv no, live hauv no yog peb tham kev hloov pauv. Nyob zoo, peb tham kev hloov pauv. Nws tsis txawv qhov uas koj pog koj yawg txom nyem, thiab nws tsis txawv qhov koj niam koj txiv txom nyem, thiab nws tsis txawv qhov hais tias tam sim no koj lub hnub nyoog twb 30 xyoo tiam sis koj tseem txom nyem. Yog li cas koj a cab yuav nkag siab koj tus kheej zoo os? Yog leej twg los saib live no tab tej lawm toob koj yuav nkag siab koj tus kheej zoo hais tias, vim li cas koj yawg txom nyem, vim li cas koj txiv txom nyem, vim li cas koj tus kheej txom nyem, koj tus me nyuam yuav txom nyem tsis txawv koj na. Qhov no lawm, qhov no yog qhov peb cov me nyuam Hmoob lub neej tsis hloov pauv na. Paj Tshiab Lis, kuv yog nab kas tab laj 100 percent xwb os xib hwb. Nyiaj kom zoo zoo os. Peb lub hlis nce mus yog koj yeej muag li qub, peb lub hlis nce mus koj muag tsis laib los. Nws yog koj thiab tsis yog los koj yeej paub koj ees na hais tias koj muag tau los tsis tau na. Thaum thawj thawj mas yej, kuv qhia rau nej mus xam kej na. Kuv qhia rau nej mus xam kej no, kuv qhia rau nej mus xam kej. Nej mus saib peb cov Hmoob uas los muag khoom online na, peb cov Hmoob uas los muag khoom online nej pom nws niaj hnub xaus nyiaj na. Xum muab koj pom nws xaus nyiaj nyob rau hnub vas thib 1 no xav, hnub vas thib 1 lub 2 hlis ntuj no, koj xam kej yooj yim los, vas thib 1 lub 4 hlis ntuj na, nav taaj tes vas thib 1 lub 4 hlis ntuj nce mus nws tsis tso nyiaj tawm rau tom fev rau koj pom li lawm os. Nws tsis tso rau koj pom li os. Vim li cas? Cov neeg uas los muag khoom na, mas thaum nws lawm, thaum nyuam qhuav los lawm na, es lawm muaj lub khab yuav khoom, lawm muaj lub khab tsaws mas, yej no mas niaj hnub khev nyiaj tso rau tom fev rau koj saib os, niaj hnub khev rau koj saib lawm. Koj xam kej yooj yim lawm. Nab kas tab laj tiag tiag lawv tsis muab nyiaj rau koj pom nyob saum online li os. Lawv tsis muab lawv li nyiaj coj los xaus rau koj saib li os. Kuv tsis tau hais tias kuv muaj nyiaj, kuv kuj tsis tau hais tias kuv txom nyem, kuv tsis ntshaw leej twg. Nyiaj kom zoo zoo os, kuv tsis yog ib tug tib neeg khav thiab os. Kuv tham kom koj nkag siab os, xwm xam kom ntxawv ntxawv os, xwm xam kom ntxawv ntxawv. Nws muab nyiaj xaus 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 ces thaum thawj koj thiab kuv peb ne, peb muaj muaj siab. Kuv yog ib tug thaum kuv nyuam qhuav lawm los ua online, kuv nyuam qhuav lawm los ua online mas cov uas kuv hu hais tias me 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 los yog cov tua thees loj tua thees VIP, yus tsis muaj nyiaj, yus li nyiaj tsawg tsawg es yus tuaj tsaws lawv qab na, mas lawv niaj hnub xaus nyiaj rau yus mas yus xav hais tias, yog ib hnub twg kuv niaj hnub tau nyiaj li ntawd mas zoo heev, kuv yuav xaus rau tom fev thiab. Tiam sis thaum kuv nkag siab pab, kuv nrog thaab, Kuv muaj phooj ywg yog thaab cauj khoom brand, kuv yog thaab hum xuaj cauj khoom thu lab kij, kuv yog thaab hum xuaj brand, kuv yog thaab nab kas tas laj, kuv yog nab thu lab kij. Kuv paub lawm hais tias kuv tsis xav hais ntau, hais ntau tsam ib ntsis muaj ib txhia tuaj muaj txoj kev xav tsis zoo rau kuv thiab ces yuav muaj ab qhab tiv rau kuv. Kuv tham kom peb paub xwb os. Kuv tham kom peb paub xwb. Kuv tham kom peb paub. Nej puas kheev hnov lo lus ntawm no? Yog ib lo lus uas kuv tus kheej kiag na, kuv paub thiab kuv hnov tag los hnov dua tas li. Tiam sis mas kuv yog ib tug uas tsis tshua mus xis liaj heev, kuv tsis tshua muab coj los hais tas. Lo lus ntawm no feem ntau mas peb cov brand Hmoob na, peb cov brand Hmoob mas yuav siv heev tshaj plaws lo lus no. Lo lus uas lawv hais tias muab nyiaj coj mus dib nyiaj na. Peb cov brand Hmoob mas ua li no, lawv muab nyiaj coj mus dib nyiaj. Kuv tsis hais leej twg lub npe na, kuv tsis tuav leej twg lub brand na. Yog hais tias koj tuaj comment cem kuv txhais tau hais tias yog koj na. Peb cov cauj khoom brand Hmoob os, kuv ntseeg hais tias tej zaum nej cov noob noob sawv daws nej tsis tau paub lo lus hais tias muab nyiaj coj mus dib nyiaj. Kuv tsis xav kom koj los ua online vim yog lwm tus muab nyiaj coj los cuab koj. Peb cov me nyuam Hmoob yog ib kooj tib neeg uas lub hlwb hau tsis qoos na, lub hlwb hau tsib caug tsib caug na. Tsuas yog pom nyiaj xwb ces qhov muag dig tag na. Tsuas yog pom nyiaj xwb ces yeej tsis xav tom ntej tom qab li na. Nws xav hais tias lawv sau nyiaj ntau npaum ub npaum no ntawd ces kawg yog lawv li xwb ces online ces yooj yooj yim no ces peb cia li nrov voog rau hauv. Lwm tus ces lawv twb tiv thaiv lawv tus kheej, ces lawv nrov voog rau hauv lawv tawm laib os. Koj saib na, koj saib online ces nws zoo online, koj saib pas dej ces yeej pas dej. Yog koj tsis txawj ua luam dej koj plhaw rau hauv thiab mas tuag, nej no tuag 100% na. Lwm tus lo lus lawv hais tias muab nyiaj coj los dib nyiaj na. Kuv yuav nyeej nab ham kom peb sawv daws nkag siab na. Kuv tsis npog tsis zais na. Kuv yog nab kas tab laj, kuv yog tib neeg muag khoom online ib yam nkaus. Kuv tsis xav kom peb cov me nyuam Hmoob los rau tes rau online es los rau tes lawm es poob peev es tu siab nrho rau online, kuv tsis xav kom zoo li ntawd. Kuv tsis xav kom peb cov me nyuam Hmoob los ua online es los pab es tu siab nrho es thim hlo rov qab, kuv tsis xav kom zoo li ntawd. Kuv pom coob leej ntau tug los ua online sib nrauj. Tej zaum tus niam los ua tsis tau nyiaj tus txiv muab nrauj kuj muaj. Tej zaum tus niam los ua tsis tau nyiaj tus txiv muab ntaus kuj muaj. Tej zaum tus txiv mus ua tsis tau nyiaj tus niam muab tus niam khiav nkauj fa kuj muaj. Kuv pom hluas nkauj hluas nraug, tej zaum hluas nraug los ua hluas nkauj tham hluas nraug tshiab hais tias ua online tsis tau nyiaj tsis muaj kiaj xav xim los muaj. Kuv pom hluas nkauj los ua online hloov siab lawm los muaj. Nto txhiab leej uas sau ntawv tuaj rau kuv vim yog online. Hauv teb chaws Nplog hauv no, pas mas 50%, sab Nyab Laj 40%, sab Thaib thiab pem Suav 10%, pas mas li ntawd lawm. Uas sau ntawv tuaj rau kuv nto phav leej nce. Qee khub niam txiv sib nrauj vim online, qee khub hluas nkauj hluas nraug sib tso vim online. Vim li cas? Peb tsis nkag siab tiag tiag, peb xav hais tias lwm tus tham tham ces peb cia li mus ua, peb cia li mus tsau tes rau hauv lawm. Ces thaum no koj twb tsau tes rau hauv yias tsoj lawm na, ua kuv ua luaj li. Koj thau los los tes yeej sawv hlwv tag. Koj tsis thau ces koj tes yuav nkig tiag tiag. Es koj yuav ua cas mas? Thau los kuj mob, uv rau hauv los yeej tsis loj lawm thiab. Es koj yuav ua cas mas? Qhaib qhaib li peb cov me nyuam Hmoob los ua online peb muab nyiaj coj los nqis peev. Peb muab nyiaj yuav xim khab pab, thaum koj tsis tau muab nyiaj coj mus yuav khoom mas nws muaj nws ib lub hlwb os. Koj muab kiag koj li nyiaj coj mus yuav khoom kiag na, pauv kiag thas thi li na, naj mws pauv kiag ua lam mws lawm os. Yog thaum koj tsis tau yuav khoom no mas nws tsis muaj dab tsi xav ntau, xav hais tias yuav tsum tau, yuav tsum tau. Kuv yuav xoom thiaj peb cov me nyuam Hmoob lub hlwb rau koj na, kuv tham npej tsis paj phwm na. Tsis paj phwm li cas, kuv tham npej tsis npog na. Kuv tham npej tsis npog 100% rau koj na, kuv tham siab dawb paug tawm nruab plawv tuaj na. Yog hais tias hnub no muaj ib tug yaum koj mus muag nples na, los yog hais tias hnub no muaj ib tug yaum koj mus ua thu laj kis, thaum koj tsis tau muab koj li nyiaj coj mus nqis peev no mas, nws muaj nws ib tug. Thaum koj muab koj li nyiaj nqis peev pab, nws muaj nws ib tug lawm os. Mas kuv thiaj li xav qhia rau peb cov me nyuam Hmoob hais tias, saib qhov no na, kuv thiaj li xav qhia rau peb cov me nyuam Hmoob kom peb paub qhov no, peb thiaj li tsis yuam kev na. Yog koj tsis paub koj tsis nkag siab ces koj yuav los yuam kev rau qhov no na. Kuv xav kom koj nkag siab na. Nkag siab hais tias kev kam los ua online tsis muaj leej twg pab koj 100 percent na. Txawm koj yuav los muag rau lub nples twg los puas tshawj, lawv yeej tsis muab lub tswv yim 100 percent rau koj. Vim li cas? Yog lawv muab lub tswv yim 100 percent coj los qhia rau koj na, koj yuav tsis kam muag rau lawv lawm, koj yuav mus muag lwm lub lawm, koj yuav hloov mus ua lwm lub lawm. Lawv tsuas yog ua zoo yam nkaus tus nyuj uas lawv tsuas yog muab ntsev pub me ntsis me ntsis pub me ntsis me ntsis kom koj huas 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 ces lawv muab taub ntsev tsa siab ces siab tsa qis ces qis tsa ces nkag rau hauv voj hlua, voj hlua soo caj pas ces xuas taus phoob taub hau ces tau nqaij noj. Zoo li ntawd na. Qhov peb cov me nyuam Hmoob los ua online qhov peb tsis loj na yog zoo li ntawd. Qhia pem tsis npog tsis zais na. Kuv xav kom peb cov Hmoob los ua online peb tau nyiaj tiag tiag na. Kuv tsis xav kom los ua pem yuam kev. Tsis muaj ib tug caub khoom nples twg los ua nws yuav qhia li no rau koj. Kuv yog caub khoom nples, kuv nyob npaj lam thu lwj kis nples na, tiam sis kuv tsis muab nples coj los hais tawm na. Kuv yog nab kas tab laj, kuv tsis yog nab khais. Yog koj yog nab khais koj tsis loj, nab kas tab laj thiaj li loj xwb os. Vim peb tib neeg, peb nyiam yuav khoom, tiam sis peb tsis nyiam kom lwm tus muag khoom rau peb na. Nco ntsoov lo lus no cia na. Kuv nyiam yuav khoom, kuv nyiam kuv txaus kuv siab yuav, tiam sis kuv tsis nyiam kom koj niaj hnub tuaj khos xab nas koj cov tshuaj rau kuv, kuv lam khas na. Thaum thawj kuv kuj saib thiab, ua mus ua tuaj kuv muab nws block kiag pais seb cas yuav dhuav luaj li, niaj hnub los muag tshuaj xwb, ntxub dhau os. Ne, peb Hmoob lub hlwb nws zoo li no. Twb tsis hais hais tias yuav yog lub khab na, koj kuv ib yam nkaus. Peb pom leej twg uas los muag khoom online es niaj hnub los qhia nws li tshuaj na, tsis hais koj kuv, peb block ib yam nkaus, kuv dhuav dhau, kuv lam khas na. Kuv tuaj saum fev kuv toob kas kom kuv tau lub tswv yim tau kev hloov pauv, kom kuv paub kuv tus kheej, kom kuv nkag siab tias kuv yuav ua cas kuv thiaj tau nyiaj. Kuv tsis yog niaj hnub tuaj saib koj muag khoom. Thawj thawj lwm kuv saib, lwm thib ob ne kuv tsis saib, lwm thib peb ne kuv muab nyuam lawj pes phwj, lwm thib plaub yog tseem tshwm thiab kuv muab nws block kiag pais seb. Peb cov me nyuam Hmoob, koj kuv ib yam nkaus, lub khab ib yam nkaus. Qhov no las, kuv thiaj hais koj hais tias koj yuav tsum nkag siab kas ua kas tab laj, tsis yog hais tias nkag siab muag. Nkag siab muag nws yuav nyuaj na. Tawm kiag rau saum online ces txawb koob ces, o yog, kuv tus tshuaj ntawm no zoo tshaj plaws na, pab tau ntshav siab ntshav qab zib, pab tau plawv tsaum tuag lawm, pab tau tus tib neeg uas tuag peb hnub los tseem sawv. Zoo tshaj plaws, zoo tshaj plaws, leej twg yuav mus lawm tiv toj rau kuv tus npawg noj tag lawm rov qab 60 xyoo noj tag haus tag hluas 15 xyoo. Kav tsij los tham los. Koj muag tsis laib, vim li cas mas? Vim li cas mas? Vim li cas mas? Kuv nyob nqaij nqaij, kuv nyob nqaij nqaij, kuv nyob nqaij nqaij. Yog hnub no kuv los tham tus tshuaj ntawm no rau nej na, nej puas yuav? Yog kuv tham li ntawd, tsis yuav, twb tsis hais koj na, qhov na kuv tus kheej kuv rov qab los saib kuv, kuv twb tsis yuav. Qhov ntawd las yog qhov uas peb cov me nyuam Hmoob los muag online es tsis tau nyiaj na. Qhov kuv hais no las, leej twg xav loj nyob saum online, leej twg xav loj nyob saum online, sau tuaj hais tias kuv xav tau nyiaj lab nyob saum online. Leej twg xav tau nyiaj lab nyob saum online tiag tiag sau tuaj, kuv yuav qhia koj mus rau leej kas ua kas tab laj hais tias koj yuav ua kas tab laj li cas koj thiaj loj. Koj muag khaub ncaws muag tshuaj muag dab tsi los puas tshawj na. Leej twg xav tau nyiaj lab nyob saum online sau tuaj hais tias kuv xav tau nyiaj lab, phim tuaj rau hauv no lawm. Sau tuaj lawm. Kuv xav tau nyiaj lab nyob saum online. Phim tuaj lawm, kuv yuav muab lub tswv yim tawm rau koj na. Phim tuaj rau hauv no lawm, kuv yuav muab hau kev tawm rau koj. Tsis muaj leej twg them nyiaj rau tus tib neeg muag khoom li os. Qhov na kuv kiag kuv twb tsis them na. Nyob no, kuv kiag kuv twb tsis them na. Nej puas paub lub tsho kuv yuav ntawm no yog li cas? Lub tsho ntawm no, lub tsho no, kuv pom lawv post muag lub tsho no na. Lub tsho no kuv pom lawv post muag yog kuv pais saib muaj pas mas peb plaub lub hab lawm. Ib lub muag yog Lub tsho no na, lub tsho no cov ntaub zoo heev na, lub tsho ntawm no na, cov ntaub zoo heev. Tus nqi pov qab tiv lawv muag yog ib lub yog peb xees kib, ib lub peb xees kib, xav phob lub tsho no na. Lub hab ua ntej kuv mus saib yog peb xees kib, lub hab tom qab kuv mus saib yog ob xees tsib, lub hab thib peb yog kuv mus saib yog peb xees tsib. Tiam sis kuv yuav lub hab peb xees tsib vim li cas? Nws nkag siab qhov no, nws nkag siab qhov no, nws ua qhov no. Kuv mus saib thawj thawj lub hab kuv tsis yuav, lub hab thib ob kuv tsis yuav, tiam sis kuv yuav lub hab thib peb vim li cas? Nws ua kas tab laj, kuv mus saib lawm tsoo kiag rau kuv li. Ua hov, yuav ces yuav tsum yuav lub no, yuav tsum yuav lub no. Vim li cas? Nws ua kas tab laj zoo, ua kas tab laj zoo las qhas nws tsis kiauj, koj yuav muag pes lab los laib. Tiam sis yog koj ua kas tab laj tsis zoo, koj yuav muag 10 phav, 20 phav, 30 phav los luag yeej tsis yuav. Koj pub dawb los luag yeej tsis kam au. Qhov no na, lub tsho no peb xees tsib, lub tsho luv no na, thwb ntaub zoo, thwb ntaub tuab thiab thwb ntaub ntaug heev. Koj ntxhua ces koj ua npaum no los nws yeej tsis los xim, nws yeej tsis ua muaj qhov uas nws caws li na. Tsis cas pes yuav lij na, ntxhua tag ces hnav li na, tsis cas pes yuav muab dab tsi coj los lij na. Phim tuaj los. Leej twg xav tau nyiaj lab nyob saum online phim tuaj los, kuv xav tau, kuv yuav muab tswv yim tawm rau koj na. Nco ntsoov os, nws yog koj lub neej os, koj txhob muaj qhov ab rau koj tus kheej na. Vim tsis muaj leej twg yuav khwv rau peb noj li. Nws tsuas muaj tej hais tias koj txiav txim siab koj ees, koj khwv koj ees. Tiam sis mas koj yuav tsum paub hais tias koj yuav ua li cas koj thiaj tau nyiaj. Nco ntsoov, phim tuaj kom ceev ceev na. Leej twg xav loj nyob saum online phim tuaj los, kuv xav tau nyiaj lab nyob saum online, kuv yuav muab hau kev tawm rau koj. Yog koj xav tau nyiaj lab nyob saum online na, koj yuav tsum nkag siab na. Nkag siab ua kas tab laj. Kas tab laj yog dab tsi tij laug Lis Xyooj? Kuv yuav nyob kom nej nkag siab li. Kas tab laj nyob saum online peb hu hais tias kas xaab tua toos na. Leej twg tsis muaj tua toos nyob saum online koj muag khoom tsis laib. Koj muag khoom zoo npaum cas los zoo koj muag tsis laib. Koj yuav tsum paub kas ua kas tab laj. Yam tsawg tsawg koj yuav tsum paub hais tias, yog hnub no kuv los lawm, kuv yuav ua video li cas, qhov ob tuaj ne kuv yuav laib li cas. Tsis tas li ntawd qhov peb tuaj ne yog muaj lub khab noog kuv li khoom, kuv yuav piv kas khais li cas. Los yog hais tias yog lub khab muaj qhov ab kuv yuav toj li cas. Yam tsawg tsawg koj yuav tsum paub peb qho ntawm no. Leej twg los ua online yog nkag siab peb qho ntawm no ces nyiaj lab tsis kais peb lub hlis ces koj laib na. Tsis kais peb lub hlis ces koj pom nyiaj lab nrog luag. Tsis kais peb lub hlis ces koj pom nyiaj lab na. Tsis kais peb lub hlis koj pom nyiaj lab nrog luag. Yog koj nkag siab ua peb qho ntawm no na, vim li cas? Saum online no mas nws ua hauj lwm tsawg xwb. Saum online, yog koj nkag siab txog kas ua video, koj nkag siab txog kas laib hais tias, hnub no koj muag tshuaj koj yuav ua video li cas, hnub no koj muag khaub ncaws koj yuav ua video li cas, hnub no koj muag peeb muag xab npum ntxuav muag koj yuav ua video li cas, hnub no koj muag ua nyuag dib nyuag taub txhib toob puas yam koj yuav ua video li cas. Video nws muaj ob pas phej no. Pas phej thib ib yog pas phej uas peb tib neeg ntxub na. Pas phej thib ob yog pas phej uas peb tib neeg nyiam na. Nws muaj video ob pas phej no. Kas ua video tawm rau saum online nws muaj ob pas phej. Pas phej thib ib yog tib neeg ntxub. Kuv yuav nyob pas phej uas tib neeg ntxub rau koj kom koj paub na. Koj mus saib thaum twg ces koj niaj hnub pom nws cov khoom, koj niaj hnub pom nws los tham, Tus tshuaj ntawm no mas nim zoo tsheej ub npaum no, pab tau li ub li no, pab tau li tod li tid. Nim pab xoom los ntawm 64 yam, kho tau 32 tus mob ntawm peb lub nrog cev tag nrho. Tus uas 15 xyoo noj tag lawm rov qab hluas los 10 xyoo, tus 30 xyoo noj tag rov qab hluas 15 xyoo, tus uas twb tuag peb hnub lawm noj los tseem sawv. Cov no peb hu hais tias pab phej video uas tib neeg ntxub. Pab phej video tib neeg ntxub. Twb tsis hais koj ntxub na, kuv los yeej ntxub, nws los yeej ntxub na. Yog thaum peb ntxub peb tsis xav saib lawm na, es leej twg thiaj yuav kam yuav khoom ntawm koj na? Leej twg thiaj yuav kam them nyiaj rau koj li xim khab na? Koj yuav tsum nyaj tawm kom laib os. Peb yam ntawm no yog peb yam uas koj yuav tsum tau nkag siab thiab koj yuav tsum tau txawj ua hais tias yuav ua li cas. Tsis yog lam tau lam los rau saum online, txhob lam tau lam los ua na. Lam tau lam los ua ib ntsis koj lub neej zoo zoo koj cia yuav muab koj lub neej tshuav os. Koj lam tau lam los ua ib ntsis kev kwv kev tij tu na. Koj lam tau lam los ua kev phooj kev ywg tag na. Qhia toog toog rau koj li ntawd os. Online nws muaj qhov zoo qhov phem na, kuv tsis tau hais tias online zoo tag txhua yam na. Nco ntsoov os. Yog hais tias koj xav tau lub tswv yim ua los kom koj loj nyob saum online tiag tiag na, yog koj xav loj tiag tiag na, saib kom zoo zoo na. Saib kom zoo zoo os, koj thiaj yuav paub tias yuav ua cas koj thiaj loj na. Tam sim no chav kawm online kuv yuav qhia cob lawv txhua txhua yam ntawm no lawm. Thaab ua video yuav laib li cas, yuav ua video ua li cas, yuav ua li cas lwm tus thiaj xav saib, yuav ua cas thiaj muaj tua toos, yuav ua cas thiaj mus tau ceev, yuav ua cas kom tib neeg txaus siab them nyiaj tsis cas pes yuav tau piv kas khais. Nyob rau khoj no, khoj thib ib ntawm no kuv hu hais tias khoj pua lab online. Saib kom zoo zoo na. Khoj ntawm no kuv hu hais tias khoj pua lab online. Nyob rau khoj pua lab online ntawm no, tus nqi pov qab teb uas nyob rau hauv chav kawm uas kuv muab rau sawv daws yog 2,900,000. 2,900,000 kib na, tus nqi pov qab teb os. Tiam sis cov uas sau tuaj rau hauv no hais tias kuv xav tau tij laug Lis Xyooj, kuv yuav muab las qha plos yog 2,500,000 kib. Kuv yuav muab las qha plos yog 2,500,000 kib. Tiam sis tus tib neeg uas txiav txim siab tam sim no, uas phob yuav hloov nws lub neej nab taaj tes vib nas this no mus phob yuav hloov nws tus kheej, nws lub tswv yim phob yuav hloov txhua yam, es nws txiav txim siab tau thas thi tam sim no na, kuv yuav muab tus nqi yog 1,699,000 kib. Xav phob laij no na, lej npas xis thab nab khas kas khab khwb lawm. Xav phob laij no na, caj tus nqi pov qab tiv yog 2,900,000, kuv yuav muab las qha plos phij xej rau tus tib neeg uas ua tam sim no yog 1,699,000 kib. Ntawm no yog khoj thib ib na, pua lab online peb yuav cob lawv txhua yam, thaab kas ua video, kas laib xov yuav laib li cas, yuav ua video li cas, kom koj muaj tua toos kom ceev, yuav piv kas khais lub khab noog tuaj yuav tham li cas, yuav ua li cas kom koj loj nyob saum online, yuav ua cas kom koj los muag lawm es pom nyiaj nrog luag. Kuv yuav cob lawv tag. Kuv yuav qhia txhua yam uas kuv siv sij hawm ob lub hlis ntau kuv tau 100 tawm lab na, kuv yuav qhia rau koj. Koj tsis cas pes yuav loos phiv loos thwj, loos thwj yaj diaus. Kuv khav koos tag tawm los lawm, ua li no li, li no txhob ua, ua yaj diaus li. Qhov no yog nyob rau khoj thib ib uas pua lab online na. Nyob rau khoj thib ob yog leej twg ua tam sim no thiaj tau las qha plos 1,699,000 kib xwb na. Caj tus nqi pov qab tiv yog 2,900,000 na. 2,900,000. Khoj thib ob yog kuv hu hais tias content muaj yeej na. Content muaj yeej yog vib thi kas ua video. Hnub no koj muag khaub ncaws yuav ua video li cas, koj muag tshuaj yuav ua video li cas, koj muag peeb khim yuav ua video li cas. Nyob rau khoj content muaj yeej ntawm no, tus nqi pov qab tiv yog 600,000 kib. Tus nqi pov qab tiv yog rau xees kib noj caj live. Cov uas sau tuaj nyob rau hauv live hauv no hais tias kuv xav tau nyiaj lab, kuv yuav muab tus nqi pluas rau koj yog plaub xees cuaj caum cuaj phav kib. Tiam sis tus twg uas txiav txim siab hais tias ok tij laug, kuv dhuav kuv lub neej heev lawm, kuv xav hloov kuv tus kheej, kuv xav pauv kuv lub neej, kuv xav khwv nyiaj nyob saum online thiab, kuv yuav muab las khas pluas yog plaub xees, plaub xees, kuv yuav muab las khas pluas yog plaub xees kib na, xa phob nyob hauv live hauv no na. Kuv yuav muab las khas pluas yog plaub xees, too too li. Xa phob nyob hauv live hauv no, live cov tsis muaj las khas no lawm, kuv yuav muab las khas pluas yog plaub xees kib. Las khas pov qab tiv rau xees kib nyob hauv no tsis tham. Las khas pov qab tiv ob lab cuaj xees tsis tham. Kuv yuav muab las khas pluas phij xej. Tij laug Lis Xyooj, koj puas muaj hav pab kas rau peb mas? Koj puas muaj hav pab kas? Peb cov me nyuam Hmoob mas peb ntshai qhov no tshaj plaws. Nyob rau course pua lab online peb yuav siv sij hawm kawm yog tsib hnub na. Siv sij hawm kawm tsib hnub na. Nyob rau course content muaj yeej peb yuav siv sij hawm kawm yog ib hnub na. Peb yuav siv sij hawm kawm ib hnub. Kuv muaj hav pab kas 100%. Txhob ntshai, koj cov nyiaj kuv tsis yuav free. Pais hias yus YouTube xwb mas pais kawm los. Leej twg yuav mus kawm nyob hauv YouTube los pais kawm los, pais kawm nyob hauv Google los pais kawm, pais kawm nyob hauv Face los pais kawm, xam maj tuaj kawm free li no los laib. Koj xam maj mus kawm free los tau. Tiam sis yog koj xav tau lub tswv yim ua cob lawm ti nkaus txha es coj pais nqis tes ua es kom koj mus kom ceev tshaj lwm tus, nkag kom tau rau hauv hoob kas tsis npam qhav os. Xam maj mus kawm free hauv YouTube los laib, kuv xam maj neb nam rau nej, koj yuav mus kawm free hauv YouTube los tau, Google los laib, Facebook los laib, qhov twg los laib, xam maj pais kawm laib. Tiam sis yog koj xav kom kuv coj koj, kuv phua kiag nab ham rau koj, tsis cas pes koj yuav mus kawm tsheej ob peb lub hlis, es kuv qhia koj lam caj cov pab nqis tes ua li tsib hnub na, nkag rau hauv chav kawm, kuv mam qhia koj hais tias koj yuav ua li cas. Nyiaj lab nyob saum online nws tsis nyuaj. Peb xam maj xaiv tau kev kawm, peb xam maj xaiv tau ib, peb xam maj mus saib peb ees nyob hauv YouTube, pais saib peb duaj tua peb ees, peb xam maj pais loo phib loo thwj duaj tua ees los laib. Qhov thib ob yog koj xam maj nqis tes ua kawm thas thi li. Kas hais tias mus kawm duaj tua ees, mus ua duaj tua ees, peb los mus nrhiav hauv kev tawm na, nws muaj yog ob txoj hauv kev, nws muaj yog peb txoj hauv kev. Txoj hauv kev thib ib yog koj xam maj siv sij hawm, siv sij hawm ces zoo yam nkaus tus kwv uas nws sau ntawv tuaj rau hauv no. Koj xam maj siv sij hawm pes xyoo ob xyoo peb xyoo los puas chawj koj ua duaj tua koj ees sim muaj sim txaus sim qhov phem qhov zoo. Pas mas ob xyoo peb xyoo koj kuj nkag siab online. Qhov thib ob, koj siv dag siv zog na. Koj siv dag siv zog ntawm tua koj ees, siv dag siv zog ntawm tua koj ees sim muaj sim txaus qhov zoo qhov phem nkag txhij nkag txhua, pas mas ob ha peb xyoo koj kuj nkag siab online ib yam nkaus. Qhov thib peb yog hnub no loo thwm yuav kuv lub tswv yim, kuv hais toog toog li na, hais tias yuav kuv lub tswv yim, kuv yuav tsob lawv rau koj hais tias koj yuav ua li cas, nqis tes ua yaj diaus. Sij hawm peb tsis xam maj yuav tau, dag zog peb tsis xam maj yuav tau. Nag hmo koj puas, tam sim no koj muaj nyiaj ib lab koj yuav puas tau nag hmo? Tsis laib. Tam sim no koj muaj nyiaj phav lab koj yuav puas tau nag hmo? Tsis laib. Tam sim no koj muaj nyiaj twb lab koj puas xam maj yuav tau xyoo tag los? Tsis laib. Koj tseem muaj dag muaj zog khov kho, xyoo tom ntej no yog koj muaj mob lawm, koj muaj nyiaj nto twb lab koj puas xam maj rov qab los yuav tau hnub no uas koj tseem muaj dag muaj zog khov kho? Yuav tsis laib os. Tiam sis nyiaj ne, hnub no koj loo thwm rau koj tus kheej 1,699,000, 1,699,000 kij mas. Kuv mam qhia koj hais tias tsis dhau peb lub hlis, koj qhov nyiaj ntawm no koj kam nplaib 100%, koj kam nplaib pas mas li 10 npaug ntawm qhov no lawm na. Nyob zoo koj lub neej koj xaiv koj ees, koj xam maj lwaj tau, peb ua tib neeg nyob peb xam maj lwaj tau. Txhua tug yuav tsum xav zoo zoo, tsis yog lam tau lam xav zoo li tus kwv uas sau lub npe hais tias Pov Xaiv Yaj Ci Paub Thoj. Ua dab tsi los peb yuav tsum xav tom ntej tom qab, tiam sis kav tsij mus xav es rov qab mus ua teb li qub na mog. Kuv qhia rau koj kwv ntxawg os. Vim li cas peb lub neej nws tsis zoo ib yam, peb txoj kev xav nws tsis zoo ib yam, tsis txawv qhov kuv tau nyiaj lab koj tau nyiaj phav. Nyob nrov, kuv tsis tau hais tias kuv keej os, tiam sis kuv nkag siab qee yam uas koj tsis nkag siab. Nyob nrov, nyob nrov. Kev hloov pauv ntawm peb tsis yog mus hloov txoj lag luam peb ua, tiam sis yuav tsum los mus hloov peb lub hlwb uas tsuam tsuam ntawm no kom peb lub hlwb ho ntse tuaj thiab. Kuv yeej yog ib tug neeg tsuam tsuam li nej, tiam sis kuv phaj kas fwm kuv tus kheej los, kuv phaj kas kawm los, kuv phaj kas nqis tes ua los, cos kuv muaj ntau tsav ntau yam nkag los hauv kuv lub neej. Peb lub neej poob qab tsis tau txhais tau hais tias peb nyob pem roob peb yuav tsis muaj nyiaj nrog luag. Kuv tuaj puag pem roob tuaj na, kuv nyob npab noj tshaj na, kuv nyob lub zos kawg nkaus ciam teb Thaib thiab Nplog puag sab Xais Nyab Npus Lis na. Ua ntej kuv yuav tuaj txog cuv no tau na, kuv dib loos kuv tus kheej tawm. Qhov no na, yog peb cov me nyuam Hmoob lub hlwb nyob nrov. Peb tau piaj qhov hais tias peb muaj khuam ua thon, tiam sis peb xiam piaj qhov hais tias peb txoj kev xav nws ti dhau lawm. Qhov no, nyob nrov na. Ok, ok, muaj hauj lwm tsis ua li cas na. Nyob nrov os, koj xam maj xaiv tau hais tias ib, koj rov qab mus ua li qub es koj rov qab mus ua lub neej li qub na mog, rov qab mus ua teb li qub, rov qab mus txom nyem li qub, rov qab mus nyob li qub os. Qhov ob, koj xam maj xaiv tau hais tias luag tau nyiaj lab yog luag ua li cas kuv yuav tsum kawm luag lub tswv yim. Koj xaiv laib, koj xaiv laib, koj tsis xiam hais dab tsi li. Koj qhov nyiaj koj xa tuaj na, kuv muaj hab pab kas 100% hais tias koj cov nyiaj tsis xiam hais 100%. Nyob nrov, koj tsis xiam hais dab tsi ib qho li os. Koj xam maj xaiv tau ob qho ntawm no, lab vaj hais tias rov qab coj koj lub hlwb qub los, coj koj tus niv xais qub, coj koj tus cwj pwm qub, es rov qab mus noj mov ntxuag ntsev li qub na mog. Kuv yog ib tug tib neeg tsis nyiam noj mov ntxuag ntsev na. Kuv yog ib tug tib neeg tsis nyiam noj mov ntxuag kua txob na. Vim kuv noj noj mov ntxuag ntsev, noj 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 mov ntxuag kua txob los lawm kuv zeem tag na. Kuv xav noj nqaij txhiab nqaij ci kuv noj buffet na. Tsis muaj ib pluag zaub ib pluag mov twg es kuv tsis noj nqaij na. Ib pluag zaub ib pluag mov twg yog muaj xa phob mov thiab nqaij xwb kuv tsis noj na. Yam tsawg tsawg yuav tsum muaj mov, muaj nqaij, muaj zaub na. Peb plaub yam ntawm no los ua ke kuv mam noj na. Kuv tsis nyiam lub neej rov qab mus noj mov ntxuag kua txob ntxuag ntsev lawm. Koj ne, koj xaiv koj ees os, koj xaiv koj ees koj lub neej na. Nco ntsoov na, xa phob nyob hauv live hauv no xwb na, koj thiaj tau las khas pro phij xej yog 1,699,000 kib. Tag live no tsis muaj las khas no lawm. Leej twg ua lej npas xis thab nab khas kas khab nyob sab saud na, ua ntag ceeb tuaj rau tus npawg Vaj Ev nyob ntawm thawj ntawm no na, 76172344. Vim kev hloov pauv ntawm peb tsis yog mus hloov txoj hauj lwm peb ua, tiam sis hloov peb lub tswv yim es peb muab lub tswv yim coj los mus tos nyoj peb lub thub lub kiv kom nws las tau. Nyob nrov qhov no cia, koj xam maj lwaj tau na, xam maj lwaj laib. Koj lub neej koj xaiv koj ees, koj yuav ua li cas koj ua koj ees os. Yuav muaj thiab yuav pluag los koj ua koj ees os. Yuav noj mov ntxuag ntsev noj mov ntxuag kua txob koj ua koj ees. Yuav muaj yuav txom nyem koj ua koj ees, yuav zoo li cas koj ua koj ees. Nco ntsoov, nws yog peb lub neej peb xaiv peb ees, peb yuav xaiv tias kuv yuav ua teb li qub no los kav tsij mus ua teb ntag. Ho kuv xaiv tias lub ntuj no hloov lawm kuv yuav tau los mus kawm, yuav tau mus hloov, lwm tus ua tau lwm tus ua li cas kuv yuav kawm luag lub tswv yim los rau hauv no kuv mam coj koj ua. Nyob nrov na, nyob zoo rau Noob Pheej na. Las khas pov qab tis nyob rau hauv live hauv no na, khoj 100 lab online. Las khas pov qab tis yog 2,900,000 na. Tiam sis leej twg ua thas this nyob hauv live no koj yuav tau tus nqi pro yog 1,699,000. Thaib teb, Suav teb, Nyab Laj, Meskas, qhov twg kawm tau tag nrho. Kawm tau tag nrho. Koj yuav pom kuv tua pes pes li no na. Nyob rau hauv no kuv cov neeg hias los rau hauv no pos mas li ib kheej uas los saib hauv no, pos mas li ntawd. Peb yuav los khwv nyiaj nyob saum online tsis yog hais tias hnub no kuv npau suav zoo zoo, kuv moov zoo zoo ces ntshe kuv yuav mus muag online thiab kuv yuav tau nyiaj nrog luag. Koj tsis pom nyiaj. Online yog kev nkag siab na. Online yog kev nkag siab. Nco ntsoov os. Las khas pov qab tis nyob rau khoj 100 lab online peb yuav tso lawv thab kas ua video kas live kas peb kas kham yuav ua cas kom koj muaj tua toon, yuav ua cas kom neeg txhob dhuav koj, yuav ua cas kom neeg tuaj tsaws koj, yuav ua cas kom koj muag live, yuav ua cas kom lub khab yuav khoom tsis toj las khas peb yuav qhia nyob rau hauv. Peb yuav siv sij hawm kawm 5 hnub na. Nyob rau khoj thib ob yog khoj content muaj yeej. Content muaj yeej ntawm no, tus nqi pov qab tis yog 600,000 kib. Tiam sis leej twg ua thas this nyob hauv live hauv no koj yuav tau tus nqi plaus yog 400,000 kib. Support live no, live cov tsis muaj las khas no rau koj lawm, nyob no, live cov tsis muaj las khas no lawm. Txhob tos txoj hmoov, kuv qhia rau peb cov me nyuam Hmoob na, txhob tos txoj hmoov, txhob tos kom ua ib hnub twg koj hmoov zoo es koj mam los ua online na mog. Txhob tos kom ua lub ntuj nws tig ko diav rau koj na. Lub ntuj no nws tsis muaj thaam yuav tig ko diav los rau koj thiab kuv peb. Peb Hmoob a, ib hnub twg yog ntuj tig ko diav los raug rau peb, peb yuav raug lej 400 lab, peb yuav raug lej 800 lab, peb yuav muaj nyiaj nrog luag lawm, nquag nquag yuav lej. Koj cov nyiaj na koj kav tsij khaws coj mus yuav mij thiab yuav qe noj na, pab cub npas tam sim no txhua yam nws hloov pauv tag na. Nyiaj npaj es ho li cas me noob? Tus muam uas sau hais tias xos tshej mab los xos xej mab. Nyiaj npaj yog kuv laij tus lej zoo zoo nkauj lawm na, kuv laij tus lej zoo zoo nkauj lawm os. Yog 6,500 npaj na, nyiaj npaj yog 6,500 npaj. Caj tus nqi pov qab tiv yog 10,000 npaj na, yog nyiaj npaj na. Sab Thaib kuv muaj npas xis nyiaj Thaib na, sab Thaib no ces sau ntawv rau kuv nyob hauv tus phej hauv no na, Hmoob Vam Meej hauv no lawm, los yog npas nrhwv kuv tus npawb nyob ntawm thawj ntawm no, los yog xam maj mus thaj ham tau rau kuv, thaj ham tau rau kuv tus npawb nyob ntawm thawj ntawm no 76172344. Sab Thaib hauv Nplog nyob qhov twg kawm tau tag nrho. Tam sim no kuv muaj cov neeg hias sab Thaib los coob, sab Nplog los ntau, ntau tshaj plaws yog nyob hauv teb chaws Nplog no. Vim tam sim no peb cov Hmoob mas nws tab nyuam qhuav xyaum xwb, lo lus tag nrho. Tam sim no peb cov Hmoob nyuam qhuav xyaum los ua online, tsis tau paub ntuj teb tog twg li os, lam tig lam los ua na. Kuv tsis xav kom koj los ua li cov tib neeg uas 90 percent los ua es tsis tau nyiaj na. Kuv xav kom koj los ua es koj muaj tua toos, koj muaj cuv ywg, koj tau nyiaj thiab, koj thiaj loj. Sab Thaib sau ntawv rau kuv li na, mam xa npas xis nyiaj Thaib rau koj na, sab Nyab Laj mam xa npas xis nyiaj Nyab Laj, sab Suav xa npas xis nyiaj Suav. Ho yog nyob rau sab uas Meskas los yog sab Fab Kis tej no ces xa pes MoneyGram. Nyob no, nws yog koj lub neej, nyob nroo, txhob muaj qhov ab rau koj, tsis muaj leej twg khwv rau koj noj li. Xa nyiaj rau koj lawm tij laug. Ok, kawm 0 pua lab online. Leej twg xa nyiaj tag ceeb mus rau tom tus npawb WhatsApp 76172344 na, au support pua lab online thib no kuv au support tsib leej thiab na. Au support tsib leej uas ua nyiaj ua ntej xwb na. Au support tsib leej. Nyob sab Thaib thab rau kuv lawm na, thab inbox lawm os, thab inbox rau hauv kuv tus page hauv no lawm. Vim kev hloov pauv nws tsis yog hais tias yuav tsum mus hloov lub lag luam koj ua lawm. Kev hloov pauv nws hloov koj lub tswv yim xwb ces koj thiaj hloov laib koj txoj kev tawm hauv koj lub neej. Yog koj tsis hloov koj lub tswv yim, koj tsis muaj thav paub li na. Au ngai ngai, yog hnub no koj tsis hloov koj lub tswv yim na, koj yuav mus li kuj tib neeg 90 percent mus na, lawv nce toj koj nce toj, lawv nqis hav koj nqis hav na. Tiam sis yog koj nyej tawm, lawv nce toj koj yuav tsis nce toj, lawv nqis hav koj yuav tsis nqis hav, tiam sis koj mus ncaj qha. Koj yuav tsum koj xuam thav rau kuj tib neeg ua txoj kev xav 90 percent li na. Nws tsis txawv qhov hais tias peb los ua online, kuv tau nyiaj lab, koj tsis tau nyiaj. Nws tsis txawv qhov hais tias peb los ua online kuv pom nyiaj nrog luag tiam sis koj ho tsis pom nyiaj nrog luag. Nws tsis txawv li os, qhov no nws vaj tau li os. Peb sib txawv qhov twg mas? Txawv lub tswv yim, txawv kev nkag siab na. Nyob nroov na, txawv lub tswv yim, txawv kev nkag siab os. Nyob nroov na, koj lub neej. Nyiaj Nyab Laj raug li cas? Ok, kham nuas nyiaj Nyab Laj sab pem ko rau kuv. Tsis muaj chaw xa nyiaj ne. Tsis muaj chaw xa nyiaj los txhob muaj qhov ab rau koj tus kheej na. Chaw xa nyiaj tsis yog npa ham, tam sim no npa ham yog koj tus kheej txiav txim siab tsis laib xwb os, kuv au too too na. Txhob muab qhov ab coj los lwv peb lub neej. Yog hais tias leej twg tsis muaj npa xis thab nab khas kas khab xa tsis tau tam sim no, npa thwm tij laug Lis Xyooj tus npawg nyob ntawm naj co ntawm no, cov nyob hauv Nplog hauv no na, sau thab tuaj rau kuv, cap naj co koj tus Facebook, cap naj co qhov koj phim tuaj rau hauv no, xa tuaj rau kuv, es sau koj lub npe tuaj, 1,699,000. Tag kis tsis pub kais 9 moos xa nyiaj tuaj. Lej npa xis kas khab muaj tib tug saum no xwb os, cap naj co cia los. Kuv tsis toob kas nrog koj tham qhov ab ntawm koj, tij laug, kuv tsis muaj nyiaj, koj tsis muaj nyiaj npa ham ntawm koj. Tij laug, kuv yuav los lawm online li cas npa has ntawm koj. Tiam sis yog hnub no koj tias, tij laug Lis Xyooj, kuv tsis muaj lub tswv yim tiam sis kuv xav tau lub tswv yim ntawm koj. Txiav txim siab los kuv yuav muab lub tswv yim rau koj. Hais tias koj yuav ua li cas kom koj pob nyiaj ntawm no nws tawg paj txi txiv rau koj noj. Kuv tsis yog qhia kom koj txawj noj txiv os, kuv yuav qhia kom koj txawj noj, kuv yuav qhia kom koj txawj cog, es koj thiaj li yuav loj nyob rau saum online. Leej twg tsis tau nkag rau hauv chav kawm na, koj tsis nkag siab li os, hais tias peb los khwv nyiaj lab peb ua li cas na. Nws ham uas kuv coj los qhia nej no na, kuv nyuam qhuav muab yog 3 percent nyob rau hauv chav kawm coj los qhia na, tseem tshuav yog 97 percent na. Cov neeg hias uas kawm phaj kas kawm los nws los saib kiag xwb ces nws nkag siab li na, hais tias nws ham ntawm no nyuam qhuav yog 3 percent xwb na. 97 percent koj thiaj yuav nto pua, koj thiaj yuav tau nyiaj lab nrog luag nyob saum online os. Txhob muab koj lub noob nyoog coj los hais rau kuv, txhob muab uas kas kawm na koj coj los thiaj rau kuv. Thaab tus nyob pem roob los yeej tau nyiaj lab, nyob hauv nroog los yeej tau nyiaj lab, yog nkag siab lub tswv yim. Vim kas ua online nws tsis noog hais tias no koj kawm cov xa khas dab tsi os, koj muaj pab xov kas li cas os, peb tsis noog os. Los ua online leej twg muab pab xov kas coj los ua? Los ua online yog peb muab kev nkag siab xwb na. Koj hais tias koj muaj pab xov kas los ua online tau li tsib rau lub xyoo lawm, yog koj mus ua hauj lwm pas cas peb yuav noog pab xov kas ntawm koj na. Tiam sis koj los ua online yog koj ua tsib rau lub xyoo es koj twb tsis tau nyiaj lab na peb tsis nrog koj tham. Leej twg yuav mus raws koj qab na? Peb neb kev nkag siab pes lam na. Nkag siab na peb lub hlis xwb koj pom nyiaj, tiam sis yog koj tsis nkag siab na peb lub xyoo los koj yeej zoo li qub. Lo lus no cia na, lo lus no cia. Maiv Yaj Muaj Moo, khav naj co, khav naj co koj tus qhov uas koj xa tuaj hauv no na. Phim tuaj rau hauv no hais tias koj yuav kawm khoj twg na, koj yuav kawm khoj pua lab online yog khoj content muaj yeej. Es khav naj co npas thwv kuv tus npawb WhatsApp sau ntawv toos rau kuv na. Xa duab koj khav naj co nyob rau hauv no tuaj rau tom kuv. Tsis pub kais tag kis na, lig tshaj plaws tsis pub kais 9 moos na. Yog kais 9 moos tsis laib las khas hauv laij no. Yog tus twg uas phim tuaj rau hauv no kuv thiaj muab las khas li ntawd xwb os. Tiag tiag las khas ntawm no cov laij no tsis muaj na. Yog no, kev hloov pauv nyob saum online nws tsis yog mus hloov lub nplas koj muag. Txawm koj yuav muag lub nplas koj yuav muag lub lag luam li cas los puas tshaj na. Tiam sis yog koj lub tswv yim na, au ngai ngai lawm. Kuv yuav qhia koj hais tias tiag tiag tus nqi ntawm no nws tsis yog tus nqi uas kuv yuav qhia rau koj li. Nws tsis yog tus nqi uas kuv yuav qhia rau koj li. Yog kuv yuav qhia tiag tiag na, lam caj kuv qhia cov pab, pab cub npas tam sim no kuv ib co neeg hias yog cov khoom nplas, paj nplas, paj thu lab kij pes khoom tua ees. Kuv qhia cov, koj paub hlo lawm hais tias koj yuav los ua online li cas, koj yuav los paj nplas li cas, koj yuav las thu lab kij li cas koj thiaj loj. Kas paj nplas nws tsis nyuaj, tiam sis thaum koj paj tau los lawm koj yuav ua li cas mas? Phij xej no, phij xej,